Cita ártica 3. El invierno aún sujetaba en su tenaza las tierras del norte cuando los correlimos llegaron a las costas de una bahía situada en el extremo de las tundras heladas del páramo, y cuya forma recordaba a una marsopa dando un brinco. De entre todas las aves costeras migratorias, eran de las primeras en llegar. La nieve cubría las montañas y formaba profundos ventisqueros en los valles de los arroyos. El hielo aún no se había roto en la bahía y en la costa se apilaba en montones verdes e irregulares que se movían entre tirones y crujidos con las mareas. Pero los días, cada vez más largos, llenos de sol, ya habían empezado a derretir la nieve en las laderas meridionales de las montañas, y en las crestas el viento había ayudado a adelgazar el manto de nieve. Allí asomaban el marrón de la tierra y el gris plateado del liquen que alimenta a los renos, y por primera vez en la temporada, el caribú podía ya comer sin tener que apartar la nieve con sus afilados cascos. A mediodía, los búhos blancos que batían las alas por la tundra contemplaban su propio reflejo en muchas pocillas que se formaban entre las rocas, pero, a media tarde, los espejos acuáticos volvían a enturbiarse por la escarcha. Las plumas rojizas iban asomando ya por los cuellos de las perdices nivales, y había aparecido el pelo marrón en los mantos blancos de zorros y comadrejas. Los escribanos nivales se movían a saltitos en bandadas que crecían día a día, y los capullos de los sauces se hinchaban y mostraban el primer despertar de color bajo el sol. Había poca comida para las aves migratorias, amantes del cálido sol y de las olas verdes y agitadas. Los correlimos se agrupaban desolados bajo unos cuantos sauces enanos que estaban protegidos de los vientos del noroeste por una morrena glacial. Allí subsistían gracias a los primeros brotes verdes de la saxifraga y esperaban la llegada del deshielo, que liberaría el rico alimento animal de la primavera ártica. Pero el invierno aún tenía que extinguirse. El segundo sol tras el regreso de los correlimos al Ártico ardía débilmente en el aire turbio. Las nubes se espesaron y se interpusieron entre la tundra y el sol. A mediodía, el cielo estaba ya cargado de nieve, aún sin caer. Llegó el invierno desde el mar abierto y con él las masas de hielo, un aire cortante que se convertía en neblina al pasar en remolinos sobre las planicies más templadas. Un biguk, un lemming, que el día anterior había estado tomando el sol con muchos de sus congéneres sobre las rocas desnudas, corrió hacia la madriguera, unos túneles serpenteantes excavados en profundas acumulaciones de nieve dura, y a las cavidades forradas de hierba en las que los lemmings vivían calientitos hasta en pleno invierno. En el crepúsculo de aquel día, un zorro blanco se detuvo sobre la madriguera de los lemming y ahí se quedó, erguido, con una zarpa levantada. Su aguzado oído captó en el silencio el sonido de unas patitas que recorrían los túneles inferiores. Aquella primavera, el zorro había excavado muchas veces la nieve hasta llegar a esas madrigueras y atrapado cuantos lemmings fue capaz de comer. De repente, emitió un brusco gimoteo y pateó un poco la nieve. No tenía hambre. Había matado y devorado una perdiz nival una hora antes, tras encontrársela en un bosquecillo de sauces partiendo ramitas, así que se limitó a escuchar, tal vez para confirmar que las comadrejas no hubieran saqueado la colonia de lemmings desde su última visita. Luego se dio la vuelta y echó a correr sin hacer ruido por el sendero que habían trazado muchos zorros, sin detenerse siquiera a mirar los correlimos apillados al sotavento de la morrena, y cruzó la montaña hasta la cresta distante en la que una colonia de 30 zorros nivales tenía su madriguera. Aquella noche, más tarde, cuando el sol debía de estar poniéndose en algún lugar tras la espesa capa de nubes, cayó la primera nieve. Pronto se levantó un viento que se vertió sobre la tundra como una inundación de agua gélida que atravesaba las plumas más espesas y el pelaje más mullido. Con la llegada del viento, que bajaba aullando desde el mar, la neblina se dispersó por el páramo, pero las nubes de nieve eran más espesas y blancas que aquella. Plateada, la joven correlimos no había visto la nieve desde que se marchara del Ártico,
casi 10 meses antes, para seguir el sol rumbo al sur, hacia el límite de su órbita, hasta los pastizales de Argentina y las costas de Patagonia. Casi toda su existencia había sido de sol, playas, de arena blanca y verdes pampas onduladas. Ahora, agazapada bajo los sauces enanos, no distinguía a Patinegro a través de los blancos remolinos, aunque podría haber llegado hasta él con 20 pasos rápidos. Los correlimos estaban de cara a la ventisca, pues las aves costeras se ponen siempre en todas partes de cara al viento. Se apretujaban unas contra otras, ala con ala, y el calor de sus cuerpos evitaba que sus finas patas se congelaran. Si no se hubiera acumulado tanta nieve aquella noche y el día siguiente, la pérdida de vidas habría sido inferior. Pero los valles fluviales se fueron llenando, centímetro a centímetro, durante toda la noche, y la blanda capa blanca se hizo más gruesa contra las crestas. Poco a poco, desde la costa salpicada de hielo, a través de kilómetros y kilómetros de tundra, incluso muy al sur, hasta el límite de los bosques, las ondulantes colinas y los valles peinados de hielo iban aplanándose y se formaba un mundo extraño, aterrador, en aquella blancura suya tan llana. En el crepúsculo morado del segundo día, la nevada aflojó y la noche se llenó con el aullido del viento, pero no había ninguna otra voz, pues nada salvaje se atrevía a mostrarse. La nieve se había cobrado muchas vidas. La muerte había visitado el nido de 2 búhos nivales en un barranco que trazaba una profunda cicatriz en la ladera, cerca del bosquecillo de sauces en el que se cobijaban los correlimos. La hembra había pasado más de una semana empollando sus 6 huevos. La primera noche de tempestad salvaje se había acumulado una gruesa capa de nieve en torno a ella, y sólo había quedado una depresión redonda, como una pocilla, en el lecho de un riachuelo en la que ella estaba sentada. Durante toda la noche, el búho había permanecido en el nido, calentando los huevos con su enorme cuerpo, cuyo plumaje era casi peludo. Por la mañana, la nieve se le estaba acumulando en torno a los talones emplumados e iba ya subiéndole por los costados. El frío la entumecía, incluso a pesar de las plumas. A mediodía, con unos copos como jirones de algodón aún flotando en el aire, solo quedaban sin cubrir por la nieve la cabeza y las escápulas del búho. Varias veces, aquel mismo día, una enorme silueta, blanca y silenciosa como los copos, había sobrevolado la cresta y el lugar donde estaba el nido. Ucpic, el búho macho, llamó a su compañera con gritos graves y guturales. Aturdida y con las alas pesadas por el frío, la hembra se irguió y se sacudió. Le llevó varios minutos liberarse de la nieve y salir medio aleteando, medio tambaleándose del nido, encerrado entre altas paredes blancas. Ucpic se acercó a ella, protector, y emitió los sonidos de los machos cuando traen al nido un lemming o un polluelo de perdiz nival, pero ninguno de los 2 búhos había visto comida desde que empezara la ventisca. La hembra intentó volar, pero su pesado cuerpo se desplomó con torpeza sobre la nieve, rígido. Cuando por fin la sangre consiguió volver a circular por sus músculos, se alzó en el aire, y ambos búhos sobrevolaron el lugar en el que los correlimos estaban agazapados y se marcharon por la tundra. Mientras caía la nieve sobre los huevos aún calientes y el frío severo y cortante de la noche los atenazaba, el fuego vital de los diminutos embriones ardía a baja intensidad. Las corrientes carmesí surcaban más despacio los vasos que transportaban la sangre desde las yemas, donde estaba el alimento, hasta los embriones. Al cabo de un rato, decayó, y finalmente cesó la febril actividad de las células que crecían y se dividían. Volvían a crecer y a dividirse para formar huesos, músculos y tendones de búho. Las palpitantes cavidades rojas que había bajo las enormes cabezas dudaron, latieron de forma espasmódica y se aquietaron. Los 6 proyectos de búho quedaron muertos en la nieve, y con su muerte, quizá cientos de lemmings, perdices nivales y liebres árticas que aún no habían nacido tuvieran más oportunidades de escapar de la amenaza que representaban aquellos seres alados. Al remontar el barranco,
Varias perdices habían quedado enterradas bajo un nevero en el que habían pasado la noche. Habían volado al otro lado de la cresta la tarde de la tormenta y se dejaron caer en la nieve blanda, de forma que no quedaron huellas de sus patas, envueltas en botas de plumas especiales para la nieve, que guiaran a los zorros hasta su lugar de descanso. Es una regla del juego de la vida y la muerte que el débil engaña al fuerte. Pero aquella noche no había necesidad de respetar las reglas, porque la nieve habría borrado todas las huellas y burlado al enemigo más sagaz, incluso mientras se acumulaba muy lentamente, hasta alcanzar tal espesor sobre las perdices dormidas que éstas no pudieron desenterrarse. 5 correlimos de la bandada habían muerto de frío, y muchísimos escribanos nivales se tambaleaban y aleteaban sobre la capa de nieve, demasiado débiles para mantenerse en pie cuando trataban de posarse. Cuando pasó la tormenta, el hambre se había adueñado ya de las enormes extensiones yermas. Casi todos los sauces, el alimento de las perdices nivales, estaban enterrados bajo la nieve. Los cogollos secos de las hierbas del año pasado, que soltaban sus semillas para los escribanos nivales y otras aves de la misma familia, enfundados en brillantes vainas de hielo. Los lemming, alimento de zorros y búhos, estaban a salvo en sus túneles, y en ningún lugar de aquel mundo silencioso había comida para las aves costeras que vivían de los crustáceos, insectos y demás criaturas del borde del mar. Muchos cazadores, cubiertos tanto por plumas como por pelaje, salían en tropel durante la noche corta y gris de la primavera ártica. Y cuando la noche se desvanecía en el día, los cazadores seguían andando sobre la nieve o batiendo sus fuertes alas por la tundra, pues la matanza nocturna no había satisfecho su hambre. Entre los cazadores estaba Ucpic, el búho nival, los meses más fríos de cada invierno, aquellos en los que el hielo lo dominaba todo. Ucpic los pasaba a cientos de kilómetros al sur del páramo, donde era más fácil encontrar a los pequeños lemming grises que constituían su comida favorita. Durante la tormenta, Ucpic no había visto ningún ser vivo en su vuelo sobre las planicies ni siguiendo las crestas que daban al mar, pero muchas criaturas se movían ya por la tundra. A lo largo de la orilla del río, una bandada de perdices nivales había encontrado unas cuantas ramitas de sauce asomando sobre la nieve, parte de un matorral que había sido tan alto como las astas de un caribú de la estepa, hasta que quedó cubierto por la nieve, claro. Ahora las perdices podían llegar con facilidad a las ramas superiores y estaban picoteándolas, conformes con aquel alimento, hasta que aparecieran los tiernos brotes nuevos de la primavera. La bandada vestía aún el plumaje blanco del invierno, salvo 1 o 2 machos, cuyas pocas plumas marrones hablaban de la proximidad del verano y de la época de apareamiento. Cuando una perdiz nival vestida de invierno está comiendo sobre la nieve, el único color que se aprecia es el negro del pico y de sus ojos atentos, y el de las plumas inferiores de la cola cuando vuela. En la distancia puede burlar hasta sus enemigos ancestrales, los zorros y los búhos, pero éstos también visten los colores protectores del Ártico. Mientras remontaba el valle fluvial, Ucpic vio entre los sauces los brillantes ojos negros en movimiento de las perdices. El blanco enemigo se acercó confundido en el pálido cielo. Las blancas presas se movían sin miedo por la nieve. Hubo un suave «ush» de alas, una dispersión de plumas, y sobre la nieve se extendió una mancha roja como un huevo de perdiz recién puesto antes de que se sequen los pigmentos del cascarón. Ucpic se llevó a la perdiz entre las garras al otro lado de la cresta, hasta el terreno elevado que era su mirador, donde lo esperaba su compañera. Los búhos desgarraron la carne caliente con el pico y engulleron también los huesos y las plumas, como era su costumbre, para regurgitarlos después en las limpias bolitas. El punzante espasmo del hambre era nuevo para Plateada. Una semana antes, con el resto de la bandada de correlimos, se había llenado el estómago con los crustáceos acumulados en las amplias llanuras de marea de la bahía de Hudson.
Los días previos se habían atiborrado de pulgas de playa en las costas de Nueva Inglaterra y de cangrejos topo en las soleadas calas del sur. En todo su viaje de 13.000 kilómetros hacia el norte desde la Patagonia, no había faltado la comida. Los correlimos, de más edad, pacientes en la aceptación de la adversidad, esperaron a que llegara la bajamar y condujeron a Plateada y los demás miembros jóvenes de la bandada hasta el borde del hielo. En la playa se amontonaban témpanos irregulares y espuma congelada, pero la última marea había desplazado la banquisa rota, y al retirarse ésta había dejado una extensión de lodo llana y desnuda. Allí se habían congregado ya varios centenares de aves costeras, todas aquellas migrantes tempranas de varios kilómetros a la redonda que se habían librado de morir en la nieve. Estaban tan apiñadas que apenas había sitio para que se posaran los correlimos, y cada centímetro cuadrado de superficie había sido ya sondeado o escarbado por los picos de las limícolas. Clavando bien hondo el pico en el duro lodo, Plateada encontró varios caparazones enroscados como los de los caracoles, pero vacíos. Junto con Patinegro y otros 2 correlimos jóvenes, estuvo sobrevolando 1,5 kilómetros de playa, pero la nieve cubría la tierra y el hielo de la costa y no había comida. Mientras los correlimos cazaban infructuosamente entre los pedazos de hielo, Tulugak, el cuervo, pasó volando sobre ellos y dejó atrás la orilla con un pausado batir de alas. Graznaba con voz ronca. Tulugak había estado rondando la playa y la tundra cercana a lo largo de varios kilómetros en busca de comida. Todos los cadáveres que los cuervos conocían y a los que habían recurrido durante meses estaban cubiertos por la nieve o los había arrastrado el desplazamiento del hielo de la bahía. Había localizado los restos de un caribú que los lobos habían perseguido y matado esa mañana, y estaba convocando al festín a los demás cuervos. 3 aves de color negro azabache, entre ellas la compañera de Tulugak, iban caminando enérgicamente sobre el hielo de la bahía tras el cadáver de una ballena. Esta se había quedado varada unos meses antes y durante casi todo el invierno había sido el sustento de Tulugak y los suyos, que vivían todo el año cerca de la bahía. Pero la tormenta había abierto un pasaje hacia el que las masas de hielo en movimiento habían empujado a la ballena muerta para después cerrarse sobre ella. Ante la grata llamada con la que Tulugak anunciaba la presencia de comida, los 3 cuervos se lanzaron al aire y los siguieron por la tundra para arrancar los pocos pedazos de carne que quedaban sobre los huesos del caribú. La noche siguiente, el viento cambió y empezó el deshielo. Día tras día, el manto de nieve se hacía más fino. Unos hoyos irregulares desgarraban la capa blanca, hoyos marrones por los que asomaba la tierra desnuda, hoyos verdes por los que se destapaban estanques que aún conservaban su corazón de hielo. Los chorritos de agua de las laderas se convertían en arroyuelos, y los arroyuelos en tempestuosos torrentes conforme el Ártico enviaba sus nieves fundidas al mar, para que abrieran tajos y zanjas irregulares a través del hielo sálobre y se acumularan en pozas a lo largo de la costa. Los lagos rebosaban de agua límpida y fría y bullían de vida nueva al agitarse en los fondos limosos los nuevos zancudos y efímeras, al retorcerse en el agua las larvas de los innumerables mosquitos del norte. Al derretirse los neveros e inundarse los pastizales más bajos, las madrigueras de los lemmings, que surcaban de laberintos el submundo ártico con sus cientos de kilómetros de túneles, se volvieron inhabitables. Los silenciosos pasadizos, las tranquilas madrigueras forradas de hierba que habían estado a salvo hasta de las ventiscas más feroces del invierno, estaban conociendo ya los terrores de las aguas tempestuosas, de las turbulentas inundaciones. Todos los lemmings que pudieron escapar buscaron refugio en rocas elevadas y crestas de gravilla, y una vez expuestos al sol sus cuerpos grises y rechonchos, olvidaron enseguida el oscuro horror del que acababan de huir. Desde el sur llegaban ya a diario cientos de aves migratorias,
y en la tundra se oían más sonidos, aparte de los chillidos estruendosos de los búhos macho y los ladridos de los zorro. Estaban las voces de los zarapitos, los chorlitos y los correlimos gordos, de los charranes, las gaviotas y los patos que venían del sur. Estaban los gritos estrepitosos de los correlimos zancolines y el canto tintineante de los correlimos comunes. Estaba el estridente borboteo del correlimos de Berd, similar al coro de campanitas que forman las ranas Pseudaris crucifer en el crepúsculo nublado de la primavera de Nueva Inglaterra. Al ir abriéndose las extensiones de tierra sobre los neveros, los correlimos, chorlitos y vuelvepiedras se congregaban en los lugares ya despejados, donde encontraban alimento en abundancia. Sólo los correlimos gordos recurrían a las marismas aún heladas y las hondonadas protegidas de las planicies, donde los juncos y hierbajos levantaban inflorescencias secas sobre la nieve, y cuando soplaba el viento, repiqueteaban y soltaban sus semillas para las aves. Casi todos los correlimos, y en especial los correlimos gordos, se marcharon a las islas remotas y dispersas del océano Ártico, donde anidaban y criaban a sus polluelos, pero Plateada y Patinegro y otros de su especie se quedaron cerca de la bahía en forma de marsopa, dando un brinco, junto al vuelvepiedras, chorlitos y muchas otras aves costeras. Cientos de charranes se preparaban para anidar en islas cercanas, donde estarían a salvo de los zorros, mientras que casi todas las gaviotas se retiraron tierra adentro, a las riberas de los pequeños lagos que salpicaban las llanuras árticas del verano. Con el tiempo, Plateada aceptó a Patinegro como compañero, y la pareja se retiró a una meseta pedregosa con vistas al mar. Las rocas estaban revestidas de musgo y blancos líquenes grises. Las primeras plantas en cubrir los lugares abiertos y barridos por el viento. Había un matorral escaso de sauces enanos, con los brotes de las hojas a punto de abrirse y en las candelillas ya maduras. En unas matas dispersas, las flores de la betónica silvestre alzaban sus rostros blancos al sol y sobre la ladera sur de la montaña había una poza alimentada por la nieve derretida que desaguaba en el mar a través del lecho de un antiguo río. Patinegro se mostraba ya más agresivo y peleaba con fiereza contra cualquier macho que invadiera el territorio que había elegido. Tras estos combates se pavoneaba delante de Plateada, hinchiendo las plumas. Mientras ella contemplaba en silencio, él saltaba al aire y planeaba agitando las alas y emitiendo agudos chillidos. Lo hacía, sobre todo, al caer la tarde, cuando las sombras teñían de púrpura las laderas orientales de las montañas. En el borde de una mata de betónica, Plateada preparó el nido, un hoyo poco profundo que amoldó a su cuerpo dando vueltas y más vueltas. Forró el fondo con las hojas secas del año anterior, de un sauce que crecía pegado al suelo. Fue trayéndolas de una en una y disponiéndolas en el nido junto con algunos trozos de liquen. Pronto hubo 4 huevos sobre las hojas de sauce, y Plateada empezó su larga vigilia, durante la cual debía evitar que cualquier ser salvaje de la tundra descubriera el enclave de su nido. La primera noche que pasó sola con los 4 huevos, Plateada oyó un sonido que resultaba nuevo en la tundra aquel año, un chillido penetrante que salía una y otra vez de las sombras. Con la primera luz del alba, vio 2 aves de cuerpo y alas oscuros que volaban bajo sobre la tundra. Los recién llegados eran págalos, unas aves de la familia de las gaviotas que se habían convertido en halcones para robar y matar. A partir de aquel momento los gritos, como una risa sobrecogedora, sonaron todas las noches en el páramo. Cada día llegaban más págalos, algunos desde las zonas de pesca del Atlántico Norte, donde habían subsistido a base de robarles peces a las gaviotas y pardelas, otros desde los mares cálidos de medio planeta. Los págalos se convirtieron en el azote de toda la tundra. Por separado o en grupos de 2 o 3, sobrevolaban una y otra vez los espacios abiertos, en busca de un correlimos, chorlito o falaropo, solitario, que indefenso constituyera una presa fácil.
Bajaban dando vueltas, acometiendo un ataque repentino a las bandadas de aves costeras que comían en los amplios lodazales llenos de maleza, con la esperanza de apartar a un ejemplar de sus compañeros y emprender una rápida persecución que acabara en muerte. Hostigaban a las gaviotas en la bahía y las acosaban hasta que desembuchaban el pez que hubieran atrapado. Cazaban entre las fisuras de las rocas y los montículos de piedras, donde solían sorprender a un lemming asoleándose a la entrada de su madriguera, o se topaban con un escribano nival incubando sus huevos. Se posaban sobre elevaciones rocosas o crestas, desde las que observaban el dibujo de la extensión de tundra, salpicada de colores oscuros y claros por el musgo y la gravilla, por el liquen y la lutita. Ni siquiera los feroces ojos de un págalo podían distinguir en la distancia los huevos moteados de las muchas aves que se hallaban, a plena vista, sobre la llanura abierta. Tan hábil era el camuflaje de la tundra que sólo un movimiento repentino traicionaba la presencia de un ave en su nido o de un lemming en busca de comida. La tundra estaba bañada por el sol durante 20 de las 24 horas del día. Las 4 restantes dormía en un suave crepúsculo. El sauce ártico y la saxífraga, la betónica y la camarina negra se apresuraban a sacar hojas nuevas y a absorber para sí la fuerza del sol. En el transcurso de unas semanas breves y llenas de sol, las plantas del Ártico debían concentrar toda la fuerza de una existencia. Solo el núcleo de la vida, fortificado y protegido, soporta los meses de oscuridad y frío. Pronto, el manto de la tundra estuvo bordado de muchas flores. Primero, los cálices blancos de las dríadas de 8 pétalos, luego el morado de la saxífraga, después el amarillo de los calveros poblados de botones de oro, en los que resonaba el zumbido de las abejas que pisoteaban los brillantes pétalos dorados y empujaban las antenas cargadas para que soltaran el polen sobre los pelillos de su cuerpo. La tundra adquiría un aire festivo, también con briznas de color en movimiento, pues el sol de mediodía persuadía a las mariposas de que salieran de los bosquecillos de sauces en los que pendían y se ocultaban cuando soplaban vientos más fríos, o cuando las nubes se deslizaban entre la tierra y el sol. En las zonas templadas, las aves entonan sus cantos más dulces en la luz tenue que cae tras el ocaso y llega antes del alba. Pero, en los páramos del Ártico, el sol de junio se hunde tan brevemente tras el horizonte que todas las horas de la noche son horas de crepúsculo o de luz propicia para el canto, y se llenan del trino burbujeante del escribano y el canto de la alondra cornuda. Un día de junio, 2 falaropos volaban sin rumbo, ligeros como corchos sobre la lámina vidriada de la poza de los correlimos. De vez en cuando trazaban un círculo mediante rápidos empellones de sus patas lobuladas y daban golpes una y otra vez con las agujas de sus picos para capturar los insectos que agitaban con sus movimientos. Los falaropos habían pasado el invierno en mar abierto, muy al sur, siguiendo a las ballenas y los enjambres en constante deriva de los que éstas se alimentaban. En su migración habían llegado al norte trazando una ruta marítima lo más alejada posible antes de tocar tierra firme. Los falaropos prepararon un nido en la ladera meridional de la cresta, no lejos del nido de los correlimos, y lo forraron, como casi todos los nidos de la tundra, con hojas de sauce y amentos. Luego, el macho se encargó del nido, en el que pasaría 18 días para darle a los huevos el calor que los traería a la vida. De día, el suave cuay cuay de los correlimos gordos bajaba como el sonido de una flauta de las montañas, en cuyas mesetas se hallaban sus nidos, ocultos entre las rizadas matas marrones de los juncos árticos y las hojas de las dríadas de 8 pétalos. Todas las noches, Plateada observaba un correlimos gordo que bajaba y planeaba en el aire quieto, sobre los collados de las montañas. El canto de Canutus, un correlimos gordo, llegaba hasta otros correlimos situados a lo largo de kilómetros de cumbres y hasta los vuelvepiedras y otros limícolas de la llanura de marea de la bahía. Pero había un ave que lo oía
y respondía más que ninguna otra, su pequeña compañera moteada, que estaba incubando sus 4 huevos en el nido, muy por debajo. Luego, durante el resto de la estación, muchas de las voces de la tundra quedaron silenciadas, pues por todo el páramo los huevos estaban eclosionando y había crías que alimentar y ocultar de los enemigos. Cuando Plateada empezó a incubar sus huevos, la luna estaba llena. Desde entonces se había reducido hasta convertirse en un fino reborde blanco en el cielo, y ahora había vuelto otra vez al cuarto, por lo que, de nuevo, las mareas de la bahía eran más flojas y moderadas. Una mañana, cuando las aves costeras se congregaron en las llanuras para alimentarse con la marea menguante, Plateada no fue con ellas. Durante toda la noche había oído sonido en los huevos que guardaba bajo las plumas de la pechuga, ahora desgastadas y raídas. Eran los picoteos de los polluelos, ya listos para la vida después de 23 días. Plateada inclinó la cabeza y escuchó aquellos sonidos. A veces se retiraba un poco y observaba los huevos con atención. En la cresta cercana, un escribano lapón emitía su canto tintineante y polisílabo. Se elevaba en el aire una y otra vez y derramaba su trino al descender a la hierba con las alas extendidas. El pajarillo tenía un nido forrado de plumas junto a la poza de los falaropos, donde su compañera estaba incubando sus 6 huevos. El escribano estaba encantado con la luminosidad y el calor del mediodía, y no se dio cuenta de la sombra que se interpuso entre él y el sol, cuando Kigabik, el halcón gerifalte, cayó desde el cielo. Plateada no oyó el canto del escribano ni fue consciente de su repentino cese, como tampoco se dio cuenta de que una única pluma caía aleteando casi a su lado. Estaba observando un agujero que había aparecido en uno de los huevos. El único sonido que oía era un fino graznido como de ratón, el primer chillido de su polluelo. Cuando el halcón gerifalte llegó a su nido, colgado en un risco que daba al norte hacia el mar, y dio de comer el escribano a sus pichones, el primer pollo de correlinos estaba ya fuera de su cascarón, y otros 2 huevos se habían agrietado. Por primera vez, un miedo pertinaz se instaló en el corazón de Plateada, el miedo a todo lo salvaje, el miedo por la seguridad de sus crías indefensas. Con los sentidos intensificados percibía la vida de la tundra, el oído aguzado para recibir los gritos de los págalos hostigando las aves costeras en las llanuras de marea, la vista afilada para detectar el parpadeo blanco de las alas de un halcón gerifalte. Después de que el 4.º pollo saliera de su huevo, Plateada empezó a sacar los cascarones del nido, trozo a trozo. Un sinfín de generaciones de correlimos lo había hecho antes que ella, engañando con su astucia a cuervos y zorros. Ni siquiera el observador halcón, desde su atalaya en las rocas, ni los págalos pendientes por si los lemmings salían de sus agujeros, vieron el movimiento de la pequeña ave marrón moteada mientras se abría paso, con una cautela infinita, entre las matas de betónica o apretujaba el cuerpo contra la hierba áspera de la tundra. Solo los ojos de los lemmings que corrían entre los juncos o tomaban el sol sobre piedras planas cerca de sus madrigueras vieron a la madre correlimos hasta que llegó al borde del barranco, en el extremo más alejado de la cresta. Pero los lemmings eran criaturas amables que no temían al correlimos ni causaban miedo en él. Plateada pasó atareada toda la breve noche que siguió a la eclosión del 4.º huevo, y cuando el sol volvió a salir por el este, estaba ya escondiendo el último cascarón en la gravilla del barranco. Un zorro polar pasó cerca de ella sin hacer ruido al trotar con paso firme sobre la lutita. Le brillaron los ojos al ver a la madre y olisqueó el aire, pensando que habría pollos cerca. Plateada voló hasta los sauces que había barranco arriba y vio cómo el zorro desenterraba los cascarones y los olía. Cuando empezó a subir la pendiente del barranco, el correlimos aleteó hacia él y se dejó caer al suelo como si estuviera herido, agitando las alas y arrastrándose por la gravilla. Mientras tanto,
Emitía un sonido agudo como el chillido de sus propias crías. El zorro corrió hacia ella. Plateada se elevó rápidamente por los aires, voló sobre el límite de la cresta y reapareció en otro sitio, con lo que consiguió engañar al zorro para que la siguiera. Así, poco a poco, lo condujo al otro lado de la cresta, al sur, hacia un terreno pantanoso alimentado por el desbordamiento de los arroyos situados más arriba. Cuando el zorro trotaba pendiente arriba, el falaropo macho oyó desde el nido un plip plip, chic chic de la hembra, que estaba vigilando por allí cerca y había visto al zorro subir la ladera. El macho salió arrastrándose del nido, en silencio, a través de los túneles que había formado en la hierba, a modo de vías de escape, hasta que llegó junto al agua, donde lo esperaba su compañera. Las dos aves nadaron hasta la mitad de la poza y allí se pusieron a describir círculos, nerviosas, a acicalarse las alas y a clavar sus largos picos en el agua, como si estuvieran comiendo, hasta que el aire volvió a estar limpio, sin rastro del olor almizclado del zorro. El pecho del macho tenía un aspecto desgastado allí donde las plumas se habían raído, pues los pollos estaban a punto de romper el cascarón. Cuando Plateada hubo conducido al zorro lo bastante lejos de sus polluelos, dio un rodeo por las llanuras de la bahía y se detuvo a comer nerviosamente unos minutos junto al agua salobre. Luego voló rauda hasta la mata de betónica y los 4 pichones, cuyo pulmón aún estaba oscuro por la humedad del huevo, plumón, aunque no tardaría en secarse y adquirir tonos beige, arena y castaños. La madre Correlimos había aprendido por instinto que el hoyo de la tundra forrado de hojas secas y líquenes y amoldado a la forma de su pecho ya no era un lugar seguro para sus crías. Los ojos brillantes del zorro, sus pisadas suaves sobre la lutita, la disipación de sus narinas al buscar en el aire el olor de sus pollos, todo se convirtió para ella en el símbolo de 1000 peligros sin forma ni nombre. Cuando el sol estaba tan bajo en el horizonte que solo el alto risco con el nido del halcón gerifalte atrapaba y reflejaba su fulgor, Plateada condujo a los 4 polluelos hacia la enorme extensión gris de la tundra. El Correlimos pasaba los largos días vagando con sus crías por las planicies pedregosas y los protegía bajo su cuerpo durante la noche, corta y gélida, o cuando una ráfaga repentina de lluvia barría el páramo. Los llevaba a las orillas de los lagos rebosantes de agua dulce, a los que los colimbos se lanzaban con un silbido de alas, en busca de alimento para sus polluelos. En las orillas de los lagos y la creciente turbulencia de los afluentes encontraban una comida nueva y extraña. Los pollos de Correlimos aprendieron a atrapar insectos o a buscar sus larvas en los arroyos. También aprendieron a apretarse contra el suelo cuando oían el canto de peligro de su madre y a quedarse muy quietos entre las piedras hasta que su señal, un graznido sutil y agudo, los convocaba de nuevo a su lado. Así es como huían de paga los búhos y zorros. El 7º día, después de salir del cascarón, los pollos tenían ya plumas en una tercera parte de las alas, aunque los cuerpos seguían cubiertos de plumón. Tras 4 soles más, las alas y escápulas estaban totalmente revestidas de plumas, y cuando cumplieron 2 semanas de vida, los polluelos podían volar con su madre de un lago a otro. El sol se hundía ya más en el horizonte, el gris de las noches se había oscurecido y las horas del crepúsculo eran más prolongadas. Las lluvias, que llegaban más a menudo y azotaban con mayor virulencia, venían acompañadas de otra lluvia más suave, la de las flores de la tundra al soltar sus pétalos. Ya se había almacenado alimento, almidones y grasas en las semillas para nutrir los preciados embriones, a los que se había transmitido la sustancia inmortal de las plantas madre. El trabajo del verano había concluido. No hacían ya falta pétalos de vivos colores que atrajeran a las abejas polinizadoras, así que las plantas se deshicieron de ellas. No hacía ya falta hojas abiertas que captaran la luz del sol y la aprovecharan para clorofila, aire y agua. Se apagaron, pues, los pigmentos verdes.
Había llegado el momento de los rojos y los amarillos y de que cayeran también las hojas y los tallos se marchitaran. El verano estaba muriendo. Pronto apareció el primer pelo blanco en los mantos de las comadrejas y el pelaje del caribú empezó a crecer. Muchos de los correlimos macho, que habían estado congregados en bandadas junto a los lagos de agua dulce desde que las hembras comenzaran a incubar, ya habían partido hacia el sur. Entre ellos iba Patinegro. Sobre los lodazales de la bahía, las crías de las limícolas se sumaban por miles y, en la alegría recién descubierta del vuelo, sus bandadas planeaban y bajaban en picado sobre un mar de calma. Los correlimos gordos habían bajado a sus polluelos desde las montañas hasta la costa y día tras día se iban marchando más adultos. En la poza cercana al lugar donde Plateada había empollado sus huevos, una familia de 3 jóvenes falaropos daba vueltas sobre sus patas lobuladas y clavaba el pico en busca de insectos por la orilla. El macho y la hembra estaban ya a cientos de kilómetros al este, trazando un rumbo hacia el sur sobre el mar abierto. Llegó un día de agosto en el que Plateada, que había estado alimentándose en la orilla de la bahía con sus pollos ya crecidos, acompañada de otros correlimos, se elevó de repente en el aire con otros 40 ejemplares adultos. Recorrieron la bahía en un amplio círculo, entre los destellos de las franjas blancas de sus alas. Regresaron gritando alto al pasar sobre las planicies en las que las crías seguían corriendo y sondeando la arena en el borde de las olitas encrespadas, volvieron la cabeza al sur y se marcharon. No hacía falta que los padres se quedaran más tiempo en el Ártico. El anidamiento había terminado, los huevos se habían incubado con dedicación, los pollos habían aprendido a buscar comida, a ocultarse de los enemigos, a conocer las reglas del juego, de la vida y la muerte. Más adelante, cuando fueran lo bastante fuertes para emprender el viaje por la línea costera de 2 continentes, los jóvenes irían tras los padres a lo largo de un camino conocido por una memoria heredada. Mientras tanto, los adultos sentían la llamada del cálido sur, irían siguiendo el sol. Aquella tarde, con el ocaso, las 4 crías de Plateada, que ahora deambulaban con muchos otros polluelos de correlimos, llegaron a una planicie separada del mar por una cresta que seguía la costa y bordeada al sur por montañas más altas. El suelo estaba cubierto de hierba y salpicado en muchos puntos por el verde intenso y mullido del marjal. Se adentraron en la planicie siguiendo un arroyo serpenteante y se posaron en la orilla para pasar la noche. Para los oídos de los correlimos, la planicie entera bullía, con una especie de crujido, un suave murmullo, una agitación persistente. Era como el sonido del viento al moverse entre los pinos. Pero en los grandes páramos no hay árboles. Era como el suave fluir de un arroyo sobre su lecho, agua contra piedra, guijarro contra guijarro. Pero esa noche el arroyo estaba encerrado bajo la primera capa de hielo fino del final del verano. El sonido era el movimiento de muchas alas, el paso de muchos cuerpos emplumados a través de la baja vegetación de la llanura, el murmuro de un sinfín de cantos de ave. Las bandadas de chorlitos dorados se congregaban, procedentes de las amplias playas del mar, de las costas de la bahía en forma de marsopa, dando un brinco, de todas las tundras y tierras altas de kilómetros a la redonda. Las aves de vientre negro y lomos moteados de dorado se reunían en la llanura. Los chorlitos se encontraban en un estado de excitación que crecía conforme las sombras de la noche arropaban la tundra y la oscuridad se extendía sobre el mundo ártico, salvo por un ardiente fulgor en el horizonte, como si el viento estuviera agitando las cenizas de la hoguera del sol. El sonido de los trinos de las aves, en constante aumento con las nuevas llegadas y a un volumen cada vez mayor, al crecer la excitación de la masa, barrió la planicie como si fuera viento. Por encima del murmullo general se elevaban intervalos los chillidos agudos y trémulos de los líderes de la bandada. Alrededor de la medianoche comenzó la migración, la primera bandada,
de unas 60 aves, se elevó en el aire, dibujó un círculo sobre la llanura y se alineó en formación de vuelo, rumbo al sur y al este. Otra bandada y otra más ocuparon su lugar y se precipitaron tras los líderes, volando bajó sobre la tundra, que se extendía a sus pies como un mar morado y oscuro. Había fuerza, gracia y belleza en cada movimiento de las alas en punta. Había una energía infinita para todo el viaje. ¡Cuya! ¡Cuya! El canto agudo y trémulo de las aves migratorias bajaba claro del cielo. ¡Cuya! ¡Cuya! Todas las aves de la tundra oyeron el canto y se agitaron con una leve inquietud ante su urgencia. Entre quienes lo oyeron estarían seguramente los polluelos de Chorlito, nacidos este año, repartidos en pequeños grupos que deambulaban por la tundra. Pero ninguno de ellos se sumó a la migración de los adultos. No emprenderían el viaje hasta unas semanas después, solos y sin nadie que los guiara. Desde el final de la primera hora, la migración dejó de estar dividida en bandadas y se hizo continua. Un caudaloso río de aves se vertía ya por el cielo e iba haciéndose más largo en su trayecto hacia el sur y el este, sobre los páramos, sobre el cabo de la bahía del norte y más allá, a través de los cielos que clareaban con la llegada del nuevo día. La gente dijo que era la mayor migración de chorlitos dorados que se había visto en muchos años. El padre, Nicolet, el viejo sacerdote de su misión en la costa oeste de la bahía de Hudson, aseguró que le recordaba a las grandes bandadas que había visto en su juventud, antes de que los cazadores hubieran reducido la población de chorlitos a un residuo de su tamaño anterior. Los esquimales, tramperos y comerciantes alzaron la vista al cielo de la mañana para contemplar la última bandada que cruzaba la bahía y se desvanecía hacia el este. En algún lugar de la neblina que tenían debajo se extendían las costas pedregosas de Labrador, alfombradas de arbustos de camarina negra, cuajados de fruta morada. Más allá se abrían las llanuras de marea de Nueva Escocia. Desde Labrador hasta Nueva Escocia, las aves irían surcando su ruta lentamente, alimentándose de bayas maduras, de escarabajos, orugas y crustáceos, engordando y almacenando energía para sus músculos activos. Pero pronto llegaría un día en el que de nuevo las bandadas se lanzarían al aire, esta vez para dirigirse al sur, hacia el horizonte neblinoso en el que el cielo se fundía con el mar. Seguirían rumbo al sur a lo largo de más de 3.000 kilómetros de océano, desde Nueva Escocia hasta Sudamérica. Las verían los hombres desde sus barcos en mar abierto, volando en un trayecto rápido y recto cerca del agua, como quienes conocen su destino y no sufren de nada que los desaliente. Algunos quizás caerían por el camino, algunos, viejos o enfermos, se apartarían de la caravana y se arrastrarían hasta algún lugar solitario para morir. Otros serían víctimas de los cazadores, que desafiarían la ley por el capricho de tener en pleno vuelo una vida valiente y ardorosa. Otros más, tal vez, caerían agotados al mar. Pero no había conciencia alguna de fracaso o desastre entre la multitud en movimiento que volaba entre dulces trinos a través del cielo septentrional. En ellos ardía de nuevo la fiebre de la migración, que consumía con sus fuegos los demás deseos y pasiones.